Hwnkhe belai belai hambai nokno video paisang naima bagwi. Video bahai nangjakha, hwnkhe norok chajakha hwnkhe like, share, subscribe tei comment khaidi. Hwnkhe norok bahut pyar karte bhai, pyar ko bhi markhe support rikha, hwnkhe omo hai kheno ri tongdi. Hwnkhe ang norok aboni part 3 sano, hwnkhe ang part 3 rinani try khaisuka, hwnkhe tamni bagwi hwnkhe o rwchapnai bo chini parani ya bwla. Ang to status o mani se abo music bai khe edit khai rimani hwnkhe ba. Hwnkhe norok omo hai funny video kwbangma norok status rok nukha mankha, hwnkhe ano share khaidi. Ang Instagram iko ani Instagram ni ID screenshot ri rwano. Hwnkhe je tabuk songno norok without music sara khwnai naidi. सुनो ने, सुनो ने। आँखों में जो दिल के मुझे अब बताया जाया। सुनो ने, सुनो ने। सुनो ने, सुनो ने। हाँ। ए मुझे मन्ना तुझे होते सनम। दिल के में करे मुझे होते सनम। ए, सुनो ने, सुनो ने। सुनो ने, सुनो ने। दिल के मुझे ऐसा मुझे दिल मुलाकात आया, दिल का मुझे बताया, मुझे ऐसा मुझे बताया। ए मुझे मन्ना तुझे।